Hiah Forward EBC a ka secretary pa Kap Thang Kung a zong ka lungdam mahmah hi. Den ciangin ah inn man khin a ko zong inn lam zuan to kik in ka tun a thungetna hong sak un ci-in a tua zong kum nuam ing. In tuni hiah kong pai ciang a ding na te ci ciang khat hong pang masa nuam ing. Kei ka min pen Dal Bo Mang hi in ah, Mangpi hong kici in ah, ka pa ahi a leh Sang Sia, Tan Sawm Sia Pen Seng hi in ah, amah pen Sia Thang Go Khai kici in ah, a khualui, ka khualui ahi a leh Tuitolh, ka nute bel Tedim a Tuitumte hi in ah, Tedim a khangte hi. In ah kei Tedim EBC ah khangto in ah 2003 panin ah Tedim a sang ka man te ka sak a, kum 3 sung sang ka to in ah, 2006 panin ah hih lam a ciah kik, Tedim a ciah kik in ah Pasian na sem in. Tua kong pai mah ciang Pasian na ka sep pen Tedim EBC pawl president a siapa gen ciang a kum 15 bang Pasian nasepna kihel khin zo ka hih manin ah, tua kei le kei ka Pasian nasepna themkhat hong kigen suak ing. In tu laitak hih sangah, hiah Sia Lung Kahna sangah PhD in preaching hun zat zia le pastor ministry sin dingin ah ka pai nop pen tu mah kum 10 lai hi in ah, 2010 kum pan a hih tak pai ding pen ka thungetna uh le application ka bawl toto hi in ah, Pasian thungetna dawng pak peuhmah lo in, 19 kum takte innkuan a ding ai tung kei zong lemsak khin, sponsor dang a bek a lem pai khin. 20 kum a pai ding hi mah ta se leh, Covid in ah na khempeuh susia ahih manin ah pai thei lo suak ung. In lametna khempeuh bei ahih manin kipai thei lo ding cih teng tawh 21 kum ka ngak tawh kik uh leh, Covid sang a a suksia zaw, a galkap aana tengna i gam hong lut tak ciangin na khempeuh kisia cik mah ahih manin tuate zong lametna bei deuh ahih manin ah, 10 kum pan a ka hanciam uh 21 kum 10 hong cin tak ciang lametna bei cik ahih manin hong pai na ding uh pek khat pek nih ka khol khempeuh tawh paina inn khat lamin tawh ka lungsim uh sisak ding in ah Pasian deihna om nawn lo ding hi ci tawh ban ta uh. Hi mah ta se leh, 21 kum vei lam tak ciangin embassy te hong sam kik in ah, December 13 ni visa siau ka cih takte ko zong ka laksa lak ni mah pai suk thei in ah, Yangon tung thei in tua tawh visa ngah thei suak ung. Pasian lampi hong hansakna taktak hi. In visa ka ngah khit tak ciangin ah, pai nading vanleng-sapte kipanna khempeuh ka sum khol khempeuh zang khin kai te manin sum kinei nawn lo in ah, thu ka nget takte Pasian in ah, Tulsa a ka sang kahpih ngei ka lawmte khat in lungsim na na sum a in aman dollar 8000 val bang tawh, pa le bang hong neisak in tua tawh US hong tung hi suak ung. In Pasian thupha taktak hi in ah, visa ka ngah khit takte zong inn lam ciah nawn lo ding ka ci mah ta se leh, ka nu ka pa hoih tak zong sep kul ding, pawlpi ah zong taiwan taka a khuan nget kul ding cih teng le a vai tampi tak a ciah tawh kik in ah, tua le inn lam ka tung kik uh takte mi pawlkhat bangin a ciah tawh nawn kei un, lauhuai mahmah ding hi, i gam pen sia semsem in a lauhuai ding hi ci-in ah ka ciah tawh kik uh pen January kha masa hi ta hi. In tua bang teng tawh om to teng vai khempeuh manin a pawlpi ah tawh pawlpi kum cin hoih tak a khuan ten khin in a khuan hong pia uh in, tua teng tawh paisuk ding ka cih ni ni nih khuasap a, a tai ngen le a hiang sim kikal teng nakpi tak a hong buai takte pai nading lampi om nawn lo. I vanleng le bang a kilei khin. In mihing lam pan lamet vei cik tai manin a koici pai ding cih ngaihsutna om thei nawn vet lo. La Tonzang lam pan, Huasanam lam pan, Khampat lam pan leh lo ding cihna ngawl zong Tonzang lam a kikauna om kipai thei lo. Falam lam pan om kipai thei lo. Lametna om vet lo hi mah ta se leh thu ngen in ah, Pasian thungetna teng dawng toto in a tawpna ah Tedim pan a zingsang nai 6 bang a kithawi khenkhen khuan ka tate li tawh kei tawh, ka zi tawh mawtaw khat sa in ah, Highway jeep khat sa in ah ka va pai in ah, gam sungah ka cih teng tawh, tua teng tawh, pawlpi ci lam a tung suk in. Tua ka paina nangawn zong ko lung a kihak pen tua a kipai thei nawn. Pasian hong kepna bekbek tawh US hong tung thei kei in ah tua pen tuni in ah teci hong pang pahpah ing ci a tom in ah hong gen nuam ing. In hi tak hong tun zawh pen kha 3 a cinna, tu kha bel kha 3 a cing ding hi ta in ah, kha 3 sung tawntung Pasian hong sik in ah, Pasian hong kithuahpih in ah, nek i dawn ding a kipan, a sangsapte kipan hong pia zo sek in ah, Pasian hoihna pen kha 3 sung tampi tak hong ka hih man. Tua bekbek zong hi tak ka tun un ah Pasian hoihna tampi tak musak hi ci tawh teci a tom in ah tua teng hong pang ing. In tuni i kikup khop ding in ah kong tel Lai Siangtho ahi a leh, Late sungah, Late number 22, tang 1 pan. sung kikum khawm ding i man hehpihna tawh, a Lai Siangtho mun neksak hunna tawh in ah, a Pasian thu kipukna nei ni ci-in ah ken hong zawn ing. Lai Siangtho i sim ma-in ah thungetna nei masa ni. Kong biak kong nungta Topa Pasian, na tate thupha nong piaksak a tuni-in ah Houston khuapi sungah pawlpi nangmah thugen thei ding hunpha nong gelsak man lungdam kong ko ahi. Na kammalte thupi in vanglian ahih manin Topa, na kammalte nangmah nong gupsak a, tua dingin ah Topa hamphatna khatte tawh ka hun nong gualzawhpih ding lunggulh in Jesu min suang na khut sungah kia ding thu kong ngen hi Topa Pasian. Amen. Late nambat 42, tang 1-na, tang 4-na le tang 5-na tawh teng sim ni. Late nambat 42, tang 1-na ah, sakhi in luitui luang a lunggulh bangin ka hinna in Topa a lunggulh hi. Ka hinna in Topa a dangtak hi. Tang 2-na sim suak lai ni. Topa aw, nangmah ka hinna in a hong dangtak hi. A nungta Pasian, cik ciangin nangmah mah kei hong kilang kei ding ka hi hiam? Tang 4-na, hih bang thute ka phawk tak ciangin ka hinna ka sungkhia hi. Hih bang thute ka phawk tak ciang ka hinna ka sungkhia hi. Mihonpi mai kei ka kilangkhia hi. Topa inn ah keimah ka pai hi. Ka lungsim sungah Topa tungah lungdamna le phatna tawh ama inn ah ka pai hi. Tang 5-na, bang hangin kha kunkhun ding ka hi hiam? Ka hinna aw, Topa sungah lungkia loin om in. Topa sungah lametna nei in. Cik ciangin nangmah mah kei hong kilang ding ka hi hiam? Tang 11-na sim suak ni. Late nambat 42, tang 11-na ah, bang hangin kunkhun ding ka hi hiam? Late nambat 43, tang 5-na ah, Late nambat 43, tang 5-na ah, bang hangin kha kunkhun ding ka hi hiam? I simkhia Lai Siangtho i biak Pasian in i tan ciatin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Late nambat 42 ka simsim in ah, a nung thu gen masak dingin hong kiding ing. Late nambat 42 i cih pen, Late nambat, Late bukpi pen 150 pha in ah, khen nga in kikhen thei a. Late nambat 1 panin ah 41 ciang pen khen khat hi in ah, 42 panin ah 72 ciang khen nih hi in ah, tua bang khen nga in kikhen to a. Hih Late nambat 42 pen khen nihna in a patna hi a. Late gelhpa Korah i tate i gelhna ah bang kici hiam cih leh, ka hinna in ah Topa a lunggulh hi cih ama lunggulhna pen bang tawh genteh hiam cih leh, sakhi in luitui luang a lunggulh bang Topa nang kong lunggulh hi cih kammal gen hi. Hi na, hih ka sim tak ciang bangci phawk ka hiam cih leh, papi nupi te a tamzaw tel ni na, khualam khawngah sa kimen takteh, ahih kei leh hih Korah i tate hih a gelh laitakin ah Israel gamah sa a ben tak ciangin ah, sasiamte nih le thum le sasiam mui nih le thum in a sa tua bang a ben a khawm takteh, a tamzaw pen mat loh theih loh mat sa hi den kei hi ci. Tua ahih ciang a sasiamte bangin ah ui hawlsak in ahih leh, tua sakhi maw, sazuk maw, a saza maw khat peuhpeuh uite nung a zuizui in sasiamte a na kap tak ciang sa man a hong tan. Hih takah Late gelhpa i deihna pen in bang hiam cih leh, sakhi in a luitui luang a lunggulh bang Topa nang kong lunggulh hi a cih takteh, sakhi pen sa dang khat peuhpeuh zong, sazuk khat peuhpeuh pen in ah, sasiamte bangin ah, a nung pan a ui sasiamte a zuih takteh, ama ading a suahtakna pen khat bek om in, tua pen luitui luang kantan le luitui luang nawk le a gim in a luitui luang in a gim sel ahih manin, uite in a gim kik thei lo, tua pan in tua sakhite pen suak ta hi ci. Ahih kei leh tui kibung khat sungah kipap hen la, a nak bek dawksak hen la hi leh, uite in a zui thei lo ahih manin a gim man suan, tua pan in tua sakhi pen suak ta hi ci. Tua nung thu tawh Late gelhpa Late nambat 42 hong phuak khia hi na. A deihna pen bang hiam cih leh, Topa aw, ka nuntakna nang na om kei a leh a si ka hi cihna hi. Themvei dangtak patna, sakhi in a suak nu khat peuh pet in a, tua pan a tui a duhna, themvei dangtak patna a gen hi lo hi. Hih takah a gen tak ciang tua sakhi pen, sazukte pen, uite in a nung a den in a, sasiamte a pan tak ciang, ama in a suahtakna pen tui luang a kantan tak a suak ta pek a. Tua mah pen sanggamte tuni in thupha a bang pen a pia hiam cih leh, leitung a tongkal i nuntak sungin bangtan nungta ding cih bang i theih loh, Pasian khut sungah a om sungin ah Pasian ah dangtakna nei ding cih pen thupha a gen nuam ing. Bang hiam i dangtakna? Hih takah sakhi in a luitui luang a lunggulhna, ama sihna pan a suahtakna lunggulhna hi na. Tuni nang kei gamdawng a Pasian hong koih mah hi. Sum le pai mu hang, pek khat pek nih lam zo mah hang. Mawtaw na hiang inn le lo Pasian hong guan hi. Tuate tawh lungkim kha a, Topa, kei hi mawk kei ngei. Topa, ken na sem zo ngei. Topa, ka bill-te pia zo ngei ci-a i lungnop khak a le, tua pan kihei khia a, Pasian khut sungah, Pasian thu sungah dangtakna nei ni cih pen thu khatna kihanthawn hi hang. Lai Siangtho Lui sungah Daniel sungah Nebuchadnezzar kumpipa thu thei ding hi a, tam gen kei ni. Hi zo kisa in Daniel a lian 4 sungah amah le amah in a hanging garden ci-in a vantung pan a kikhai dan a a kibawl huan khat a lam khit takteh, garden in a kei lam hi, kei amah le amah kimuanna hong lut phetin Pasian a lungsim khelsak lianin a gam sungah buaktangin paisakin, a multe posakin kum 7 sung Pasian gam sungah training pia hi. Kum 7 a cin khit takteh a khuakte khel kikin, Topa, kei hi kei ngei, nang hi ci a cih takteh Pasian tokhom ah tusak hi, thupi suaksak hi. Bang a hi thu gen kei hiam cih i nuntakna ei i kisak khak a leh ei hi peuhmah lo in a nungta Pasian hi cih pen khatna kihanthawn nuam hi a. Bang a dangtak i hi hiam? I dangtakna pen bang ahi hiam? Pek khat pek nih ngahna ciangin dangtak a om i hi hiam? Hi mah hi. Tua khengah i dangtakna, i kisam taktak pen tuni a sanggamte Pasian mah i delh penpen hi thupi hi. Lai Siangtho Lui sungah David kumpi suah khit tak ciang hong kimuang ahih manin, tokhom tungah hong tut tak ciang hong kimuang ahih manin a mite simin, Job a galkap mangpa sang a mite simsak hi. Pasian thu thum teelsak lianin a, gal mai-ah pulnatna mu ding maw, ahih kei leh kial tung ding maw, a teelsak tak ciangin a teel zawh ding thei loin David bang ci hiam cih leh, Topa, na khut sungah kei hong omsak zaw in, a cih tak ciang David i teel lo Pasian teelsak, tua panin a tampi tak haksatna a thuakna Pasian kihei kik hi. Sanggamte, i nuntakna bang ei na i dangtak pen Pasian mah i dangtak pen thupi sa hi. Tua Pasian pen na khempeuh piangsak pa hi na, vantung aksite a min a a sam pa hi a, i samzang nangawn a mal a a thei pa hi a, tua pa lo tua bel lo leitungah i kalsuan khak a leh lawhsam gige ding hi hang cih thu khatna kihanthawn. David pen kumpi suah tak ciang a lunggulh masak penpen bang hiam cih leh, Philistine-te khut sunga om thukham singkuang pen Jerusalem tun ding a lunggulhna hi. Hong hanciamin lengthak tawh, mi pawlkhat tawh hong kaih uh takteh, zangkuang khat a bawng leng kilok kha ahih manin, Uzah in ama thusiamna tawh bawng leng a va lam takteh, Pasian Uzah vat tuk lianin, tua panin a thukham singkuang ciahpih ngam nawn loin Samuel nihna lian 6 sungah bang kimu hiam cih, Obed Edom in kha 3 sung kikoih hi cih pen i theihsa hi. Tua kha 3 sungah David ciahpih ngam nawn lo. Hih banga kilawm kha mawk le bangah kisi ding hiam cih dah ahih manin, nusia in tua kha 3 sungin Pasian in Obed Edom in tua pen nakpi in thupha pia hi cih pen mukhia hi. A muh tak ciang bang vai zongin hih Pasian thukham singkuang pen, Pasian omna pen Jerusalem ka tun kik ding hi. Pasian mah lunggulh ahih manin kipan kik in kalsawm le kalbung a suan simun bawngtal khat le bawngno thang khat a ko hi ci. Tua ni in Jerusalem a tun nadingin gan tampi na kigo kha ding hi. Ei bang mai kal tak ciang kum 13 cinna pawi bawl ding hi ve. Gan go ding hi ve. Kum khat a khat ve. Inn lam bang hi leh lungdam bawl tak ciang a gan khat kigo in sa kine ngei lo luai ciang a nakpi tak kine in a gilvah tak a kine in i sum pai na kha nei khe bei in kizawng kik ahi ve. Inn lam in mu tua hi. Ahi hang David in Pasian thukham singkuang pen Jerusalem a tun ding deih mahmah ahih manin, kalsawm le kalbung a suan simun bawng khat ta go ciatciat le bawng nih ta go in tua bang ta pai takte Jerusalem hong tung hi. Bang a deihna hiam cih Pasian ei kiangah om leh Pasian mah dangtakna ka gualzo ding cihna hi. Sanggamte, Pasian kihel lo sum le pai pen lawhsapna hi. Pasian kihel lo pilna pen mi khitui luanna hi. Pasian kihel lo hauhna ahih leh mi sihna piang thei. I Kawlgam thu ngaihsun leu cin a vekpi a nawksuk ahih man Pasian kihel lo thunei kituhte lakah i khangno tampi tak si. Sang a kah kha lo ka tate kipan a teng 20 ta man sang kah lo a i Kawlgam ah bawa kiat tampi tak piang. Bang hang hiam cih i kan takte thu dang hi lo in ah, Pasian kihel lo thuneih nopna, Pasian kihel lo vangliatna, Pasian kihel lo hauhna a deih luat man uh a, mi tampi tak si hi cih pen kimu. Tua ahih manin thu khatna sanggamte, i lunglutna bang hiam? Sakhi in tua lui tui luang kan ta hen la, a gimpui in zui thei kei leh sihna pan a suahtak mah bang tuni in ei pen khempeuh in ah, Topa nang kong lunggulh hi. Topa nang na om kei a leh kei a si ding ka hi, cih lungsim nei hi, ci thu khatna gen nuam ing. Thu nihna dingin ah, Late number 42 tang 4-na ah, hih thute ka kawk simin ka lungsim ka hinna ka sungkhia hi. Thu nihna bang gen nuam hiam cih leh, Pasian i ngah khit takteh, Pasian i lunggulh khit takteh, thu nihna i sep ding thupi ka sak a bang hiam cih leh, Late gelhpa i gen a tungtawn in ah, Pasian pen i lungsim zunkhiat nading hi cih pen thu nihna i hangsan nuam hiam? I khasiatna khat peuhpeuh mi tungah i sun takteh, tua i sunna nu i sunna pa in ah hong ngai napi-in a sawt ciang hong na awi ding hi cih pen kiphawk hi. Ahi a i lungsim haksatna i sun nading pen Pasian tungah hi in ah, bang hangah Pasian tawh sun huai hiam cih leh, Late gelhpa cih mah bangin Pasian pen hong telkhia ngei lo Pasian. Pasian i zuat sim a amah pen busy luat sim a hong ngei lo Pasian. America gam phone i sap ding takteh, kong tun tung uh, phone ka neih tung uh, phone kinei hi lai ciang a, mite hopih nuam in a hopih kawikawi kai ve ua, hong kidawm lo pawl khat. A thu ka kan tak ciang America gam nangawn ah mi i hopih ding takteh, ka hopih thei ding hiam, ka hopih na phone kul ding ci. Sanggamte, Pasian pen na sap hun a hong dawm Pasian. Zekai lo ah a na ngak pen Pasian. Leitung a thu piangpi takte a na sapna khempeuh pen dawm man lo cih a nei lo Pasian hi cih pen i theih ding, tuni thu nihna gen nuam hi a. I lungkham ni-a i ko ding pen Pasian ahi ding thupi hi. David nuntakna ngaihsun. Pasian in a Bathsheba tawh tapa khat hong piak takteh, tua ta pen deih lo lamah amah ahih manin tam gen ngei Pasian in a cina sak ahi ve. Vat lum ding hi. Koi a pai hiam cih Pasian biakinn ah pai hi. A lungsim khempeuh sungkhia hi. Thu ngen in a om in Pasian khempeuh a sungkhiat khit takteh, a nasemte en gige in a naupangno si, naungek si hi. Kumpipa ka gen ngam nawn lo, gen leng kumpipa si kha ding hi, gim lo kha ding hi, ci-in a. Hi mah ta se na gen lo, kuman hong gen lo takteh, David pen kihehnem siamin, hoih tak kipuah in a Pasian kiangah zuan kik in, Pasian tungah an ne tungah Pasian zuan kik hi, cih pen kimu. Hih takah bang gen nuam ka hiam cih leh, sih nading zah lo a lungkhamna a tuah laitakin David a lungsim sunkhiatna pen Pasian kiang hi, cih pen thu nihna gen nuam ing. Tua ahih manin nuntakna ah haksatna i tuah leh, damlohna i tuah leh, sanggamte, i tai masak nading pen Pasian ahi hi. Pasian mah delh tantan in, Pasian mah zuan tantan in, Pasian mah ko lehang, tua Pasian in ei pen hong tasamsak ding lo ding hi. Pasian ko lo a leitungah i neihsa, a insurance te a kipan, vaikuang bangte i masak zawk kha ta leh, Pasian i kigamlatna hi ding a. Tuate sangin tuni in a, Late gelhpa in a, ka kha, ka lungsim Topa nang tawh kong sungkhia hi, a cih mah bang i lungsim, a tamzal i lungsimte, a meimai lungsimte, a luang khituite, Pasian kiang sungkhia hi, cih pen thu nihna ah i hanthawn nuam hi a. Nang kua tungah na lungsim sungkhia na hiam? Pasian pen hong telkhia ngei lo Pasian. I pai ding hong ngak lo Pasian hi na. Kei bang khat vei kei le kei kisin pai na. Pasian pen thupi mahmah ka sakna. Ka hehsa Pasian kiang ka pai na Pasian hong sang siam ahi. A nuamsa Pasian kiang ka pai na Pasian hong sang siam ahi. Khitui luangsa Pasian kiang ka pai na hong sang siam ahi. Zuau khemsa Pasian kiang ka pai ni. Mi mudahsa Pasian kiang ka pai ni, Pasian hong sang den kei Pasian hi, ci pen tuni ka phawk na thang hong. Sanggamte, mi kiang va pai leu cin, hong hopih man lo hun hong khan teh. Ai ken na phone dawn lo man hun hong khan teh. A hiang Pasian kiang a pai peuhmah pen luaksuak ngei lo hi. Tua ahih manin thu nihna bang gen ka hiam cih leh, i lungsim sunkhiatna Pasian kiang hisak ni. Late gelhpa in a Pasian a lunggulh hi. A nihna a lungsim Pasian a sungkhia hi, cih pen kimu hi. Thu thumna le I tawpna dingin ah Late nambat 14 tang 5-na, Late nambat 42 tang 11-na le Late nambat 43 tang 5-na khat vei sim lai ni. Late nambat 42 tang 5-na, bang hangin ka kunkun ding ka hi hiam? Topa sungah lametna nei ning. Topa ka phat kik nawn nading hi. Late nambat 42 tang 11-na mah, bang hangin ka kunkun ding ka hi hiam? Topa sungah lametna nei, amah ka phat nawn ding hi. Late nambat 43 tang 5-na, bang hangin ka kunkun ding ka hi hiam? Topa ka phat nawn ding hi. Cih kammal tungtawnin thu thumna le ka tawpna ding bang gen nuam ka hiam cih, Pasian pen sihna i tuak laitak nangawn a phattak Pasian hi. Khitui a tak laitak nangawn a phattak Pasian hi. Leiba in hong bukcip laitak nangawn a phattak Pasian hi. Tua ahih manin sanggamte, thu thumna ah i nuntakna pen Pasian phatna in zang ni cih pen thu thumna gen nuam ing. Mi pawlkhat in Pasian a phat ding pen, a tuah phat ding Pasian phat ding pen tuah kha. Ahih kei leh mawtaw a neih ding Pasian phat ding tuah kha. Ahih kei leh a cidam ding Topa tawh lungdam koh ding pen tuah kha in ah, sanggamte, Pasian i phat ding pen sihna i tuah laitak nangawn Pasian kiphat thei. Bang hang hiam cih leh Pasian na bawlkhial ngei lo in ah, na khempeuh a theipa omniscient Pasian ahih manin ah, bawlkhial ngei lo ahih manin a hoih pen a gelpa i gelna pen mihingte in ah i tel zawh manin i tel in a cak hoih zaw ding hi cih pen thu thumna, Pasian phatna tawh i nuntakna beisak ni cih gen nuam ing. Nidang in ah Mangkangte nungta khat, a tapa bek a nungta le a tapa pen kum 6 kum 7 kim khawng hi in ah, a nu ci in ah, a ci a na tak ciang zato kung in a tapa in ah inn pan a a hih thei bangbang in an puak in ciah, an puan ciah zen in ah, a nu zato a lut pen a kha li a kha nga sawt tak teh a nu kiang amau thu ahih manin, nu, eimah bang a ci pha lo hi hiam? Nangmah a dam hak pha lo. Khangno ahih manin a sang pai na hun zong om ven ci. A lawm a kithuah na hun zong om ven ci. A cih tak ciang a nu in ah bang ci hiam cih leh, ei Pasian thu umte i cina mah hi. Hih zato sung en ding ci, hua takah te en ding, hua takah te Muslim hi, hua takah te Hindu hi. Amau Pasian thei. Cina veve zato sungah, cina veve lo, ei Pasian thei cina i hih pen lungdam huai sa lo hiam ci a tapa hehnem hi ci. Tua ahih manin i nuntakna ah i tuah phat le Topa lungdam ing i cih zah khat in Pasian i deihna ahih nak leh tuahsiatna i tuah ding Topa lungdam ing cih thei ding hi. Amen. Africa gamah gentehna kigen khat ka zak ding ka sak hi. Papi khat piangthak mah ve, Pasian it mah ve. Zingsang a kammal musuak tung pen, "Thank you Lord, Topa lungdam ing ei," ci hi den hi ci. Mi khat a kiu kha leh, "Thank you Lord." Vak tung leh, "Thank you Lord," hi den hi ci. An ne hi leh, "Thank you Lord." Tui ha khat dawn leh, "Thank you Lord," hi den. Tua leh ni khat a vengte papi in en gige hi pa. Cik ciang, "Thank you Lord," hong ci kei tam maw ci. En cik ni ci. Tua leh ni khat a huan a na sem in ah, hong kung singkung khat tungah a kah tak ciang a dawn a tun kuan ah kiasuk in ah, thaltuk in lei kilenna hi ci. Papi in tawh lel pah vingveng in, tua ciang sing uh, sing kei in ah, tua leh a awsuak masa penpen tawh, a awsuak zahzah tawh, "Thank you Lord," ci teitei hi ci. A bang nang ko hong phong kei le uh, ko hong sing nang nang hun ngah lo ni ve ci. Bang dia Topa lungdam ci teitei ni hiam ka ci. Hi lo hi, tua no zong Pasian kei hong nungsak hong puak hi lo hiam, ka lungdam hi ci hi ci. Zingsang i khangno pen Topa lungdam ing cih siam hi. Nupite i dang pawlkhat zingsang khau lo tung phun zauzau thei in. Lupna maw na phun phun thei in. Ai kei le papi pawlkhat phun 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 thei. Sanggam sang ka kah lai in ka sang kahpihte uh kha. An ne ding bel kitum na zong phun zel phun zel ahih ciang a, lubun bel kitum na phun ahih ciang a, ei mite mah khel ka ding bang ci hiam ci, na min pen Phun Dum ci ni ci pong mawk ve. Sia Phun Dum khat om in, amah pen Sia Phun Dum nihna ci. A phun lo nuntakna pen Topa deih nuntakna hi ci pen kimu. Laithiangtho siamte le pasate ngaihsun ding un, akte ngaihsun ding un. Tui tang khat a dawn simin vantung ah kam khat pen thank you Lord a ci hi ci. Tuni ma khat vei pawlpi khat a sibui in a, a sibui sungah amau thuphun nei sa go lo ding, amau pen khauh na ma kalsuan ahih ciang a, sibui uh han pai uh, tua ni sa go ta a si luang nawn lo ahih ciang a, cia in a sibui khempeuh a na nek khawm tak teh, Papi khat pen an buhtang khat a lut a, man lo ci hak in a, amah simawh pai ve tua ni. Sivui ten misi khat nei ve hi ci. I pumpi kilamziate nangawn, Late gelh pan, Late namba 139, 25, 26 sungah, Topa ka pumpi pen lamdang lua. Lamdang mahmah in a tungah lungdam toto hi ci. Hih pumpi sungah tuita khat a lut dan man kei leh kisi siam ci. Antang lenglo khat a lut dan man kei leh sihna gumgal khat a sak thei hi. Tuate nungah Topa lungdam ing cih siam ding kisi. Lam i pai cih kal khat i suan cih Topa lungdam ing cih thei ding hi lo hiam? Ei diakdiakte bang Kawlgam ah om hi lehang, tulaitak Kawlgam Chin i pen lamet bei mahmah, lamet bei mahmah lai khat a. Pasian note hi a thupha hong pia, Topa lungdam ing cih ding hi lo ding hiam? I tut theih loh Topa lungdam ing cih ding hi lo ding hiam? Mawtaw i hawl bang thank you Lord cih ding hi lo ding hiam? Late gelh pan bang ci, bang hangin khat lut mi ka hi hiam? Ka hih nawn Topa panin, Topa sungah lametna ka nei ding hi ci. Tua ahih manin Topa i nuntak sungin i gen a thu khatna Topa mah dangtak ni. Topa nang na om kei leh kei a si ding pa ka hi, a si ding nu ka hi, ci-in ah Topa tung phun in. A nihna, Topa tung i lungsimte sungkhia den in. I khasiatna le Topa tung sungkhia den in. I kisapna le Topa tung ko masa in. Thu thumna, Topa phatna i nuntakna mansak den ni, ci-in ah i zak i hanthawn ni. I genna te i gen Pasian tanchin thupha piaksak ta hen. Amen.